khususnya mamre GPKP Runggun Gunung Johor. Salam sehat man mantap kerina. Ngonge kamar sikap gunar PA. Adinggo kam ertoto dengan rende muji Tuhan. Mari dage genduari si oge kata di bata si jadi palas PA ibuat ibas kitab Mazmur bindu 84 ayat si pemena se ayat 8. Mari si oge ras kata na bagenda. Tidak ate man rumah di bata. Mazmur anak-anak Korah. Andiko kelang kelate ku rumah tu, oh Tuhan si wada kuasa. Andiko merincu kal aku puji. Matada kalate ku rumah Tuhan. Tanding kuras dagingku ersurak nandangi di batas singgelung. Sedangkan peri tuan pelit rumahna. Kalimpines ngodat asar. Kita makena anak-anak ideher batar-batar lo. Tuhan si mada kuasa. Rajaku dengan di batangku. Sekel sangap nakala si tading i rumahdu. Banci ia lalap rende mujikam. Sangap kalkala si daten gegehibas kam nari. Sir tedah ate dahi teleng sion. Sangardalan ia mentasi pernah baka si kerap. Rahmau dan selaku pasu-pasu ibas di bata nari. Semaka tanah dem ulu lau dengan tambak-tambak. Gegeh nar tambah-tambah. Tepung yardalan kusion. Lako ngadap man di bata, nu di bata. Secenda kata di bata si jadi palas peata, alu tema sangap kala si pulung muji Tuhan. Mamresi di kalangi Tuhan, apa ikam si pernah tadi ibas asrama? Adikam pernah tadi ibas asrama? Tentu pernah idadu pengalaman geluh berkomunitas. Adi pengalaman kami marenda, tantangna jadi mahasiswa teologi, sada tahun dekana wajib kerina tadi ibas asrama. Ijai mengidatkan kami pengalaman mulai dari makan, tidur, bahkan sampai berdoa, semua dilakukan bersama-sama. Mohon meriahkap kami, tapi mohon laka meriah, kita lalit ruang privasi. Tapi kencang go lewat pengalaman tidak kang ate. Mungkin kamu silit pengalaman dusi seri, paci bayang kendu kerina Tapi adilah kamu pernah dulu ibas asrama, mungkin kamu pernah tadi ibas kos-kosan. Hugangin nanam na tadi ibas kos-kosan, jelit ruang privasi, tapi rekaipe dekahan sekala. Mboy kamu suka duka si bentasi. Janai basa dapat sa tidak kang ate pengalaman-pengalaman Ate kami katakan ketedahan ate turah arkiteken lit pengalaman. Labawaci kam ngatakan tedah ate du tadi ibas asrama. Adilambo pernah kam tadi ibas asrama. Labawaci katakan du tedah hatiku tadi ibas kos-kosan. Adilambo pernah kam tadi ibas kos-kosan. Payo tahlang. Arkiteken go sinanami maka baci turah ketedahan ate ta. Pas bagi pengalaman anak-anak Korah si ituri kena aran denden na ibas kitab Mazmur 84 endah. Kegelani Tuhan, Mazmur endah makam denden anak-anak Korah. Si biasa igelari Bani Korah. Makam anak-anak Korah bin Yizar bin Kehat bin Lewi. Si ngelai ibas ke masih badia ibas zaman Musa nai. Ia Mesir jaga ibas pintu masuk ke masih badia. Ia ka Mesir ban roti guna keperluan kebaktin. Bagai kape singendeken denden pucin man Tuhan. Tupung ibas kebaktin. Keturunan Lewi enda merupakan salah satu suku ibas 10 suku kala Israel. Si mengabdikan dirina guna nelai Tuhan. Maka ibas Mazmur enda iturikan nama karena keterikatan ras Tuhan di bata. Ingan na mengabdikan geluhna. Maka keterikatan na arbahan ca turah ukur merincu guna reh ke rumah Tuhan. Nina ibas ayat telu, andiko merincu kelaku ke rumah Tuhan. Merincu ia rende surak guna muji Tuhan. Kini rincuhan na arbahan ca turah atena mora, semaka morahina peri-peri si rasar batar-batar rumah Tuhan. Bagai bebas ayat 5 katakan sekel sangapna kala si tading di rumah Tuhan.
banci lalap rende muji Tuhan. Pertanyaannya, ijakin pak sasi anak-anak kora semaka ketedahan atena bagaikel bagusna. Ibas na say nalaboy turiken karena latar belakangna. Tapi adi si oge dengan si kaitkan ku Mazmur bindu 42 si kebetulan jadi palas PJJ ta minggu enda. Ije baca sidat gambaran maka anak-anak Korah keturunan Lewi enda pak sana ialah tadi ibas rumah Tuhan tapi ibas pembuangan. Semaka ibas Alkitab bahasa Indonesia katakan remuk hatiku ban rincubna ku rumah Tuhan. Ketedahan atena turah tentur kita kan go pernah inanami nang geluh tadi ibas rumah Tuhan. Langa di langgo pernah ia tadi ibas rumah Tuhan. Langgo pernah ia ngenanamin geluh rembak ras Tuhan. Labo tedah hatena Tuhan. Payotah lang. Makanya ibas ayat 5 sangat kelkala sih. Geluh ibas rumah Tuhan. Adibas bahasa kesehari-hari kata sangat endah megati si paki guna menggambarkan situasi ija mungkin sekala turang seninata berhasil ya ibas usahana semaka terbangun nasada rumah minter si katakan sangat kelia artinya kai beruntung. Adibas Alkitab bahasa Indonesia kata sangat endah ipakai na alu istilah berbahagialah. Kegelung si kugakin si baci katakan berbahagia. Apakah asal engkau tercukupi karena kebutuhan tanggo baci katakan berbahagia? Apakah adinggo kenca panca indrata enda terpuaskan engkau baci katakan berbahagia? Baci mata ta indah ngenen pemandangan-pemandangan indah. Baci dilata indah mengecap makanan-makanan enak. Baci cupinta indah megikan berita-berita yang menghibur diri. Khotbah-khotbah yang membuat kita tertawa, menghibur hati, asal jangan tersindir. Atau mungkin ketika hidung kita bisa dipuaskan dengan bau-bau yang harum, bau-bau yang enak. Ngobaci katakan berbahagia. Tak sangat endah, ibas Alkitab bahasa Ibrani, itu rikena alus ada istilah ser. Artinya kai diberkatilah. Dagi kebahagiaan si tuh adi kegeluhan tak engkau ngalokan pasu-pasu Tuhan diberkati. Sebab adi kebahagiaan terjeng pemuasan diri sendiri belum tentu selamanya kita bahagia. Sebab adi surah-surah daging tak endangnya si ikutkan labo bahagia ujungnya tapi menderita sebab kita iperbudak. Maka coba kamari si ingat ibas khotbah Yesus idas uruk Matius 5 ayat 3 ayat 10 sadai katakan sangat kelkala bicara musil pe ia muas pelihe pe ia si pak sanar ceda ate pe ia sindatkan kini seran pe ia adi ngikutkan Tuhan nge ia sangat iar kita kan Tuhan si mereka serpang pula berarti kesanapan emekap adi geluh ngikutkan Tuhan. Semakan nina anak-anak Korah ijen dandai sangat kelkala si tadi di rumah Tuhan. Sangat kakala si erdalan kempak deleng Sion sir tedah atendahi rumah Tuhan i Jerusalem. Sebab ibas ia erdalan dahi rumah Tuhan kai dia ije perbeben ras tantangan sinyala kena pengarapan na jumpa ras Tuhan erbahansa ia ngasuk. Gegehnya pertambah-tambah ni nandai bas ayat 8 sebab lid pengarapan Tuhan go nikapkan serpang pula. Jadi bagaimana ketedahan ate anak-anak Korah ngata rumah Tuhan. Genduari kita kuga lid kangi ketedahan ate ngata rumah Tuhan. Mungkin go lebih 3 bulan kita lapulung ras-ras di tengah-tengah gedung gereja tak endah. Adi itatap du gedung gereja enda ingan kundul nasada persada biasa mungkin lid ingan kundul favorit du si megati jadi pilihan du ingan du kundul ibas tetep kebatin kenduari kerida kebatin ialihkan ku rumah tentu adi lid pengalaman du pulung meriah arsembang man Tuhan terdahatendu. Tapi adilo pernah kampulung meriah ibas gelar Tuhan
tengah-tengah gereja bagai kape tengah-tengah pe amamre. Ludigan pelit turah ketedanate. Apakah adik kedekain dapat terpaksa ia ikut pe amamre? Perban go iya-iyahkan, go telepon ilalak, go i legi makana pe amamre terpaksa iyan dalanisa sama ka pandemi endar bahansa. Malam ate nalanir pe ape. Tapi adik kedekain da ope pandemi tutu sa teta, tanda teta rusur tiap minggu jumpa rasa sama mamre guna muji Tuhan. Uga apa tedah kelate genduari indah. Beruntung kita lali di bawah situasi bagi sini alami ajar-ajar Tuhan Yesus. Sini ayah-ayah diuru-uru, itangkapi dengan ibunuhi, segelana olah air sembah ku Tuhan. Kita genduari indah labo ihalangi gunar sembah ku Tuhan. Tapi dialihkan ke tengah-tengah jabuta arkiteken pandemi. Kita labui hambati, laboka bagi kalak Kristen silit icina, silit ibas video eda, mari saksikan. Selama revolusi kebudayaan di Cina di akhir tahun 1966 sampai 1976, semua gereja-gereja ditutup, semua kegiatan gereja dilarang, dan Alkitab disita dan dibakar. Semua orang Kristen berpikir ini adalah akhir dari gereja, akhir dari kekristenan, akhir dari Alkitab di Cina. Tetapi kekristenan di Cina berlanjut dalam pertemuan di rumah-rumah dan dalam kelompok-kelompok kecil. Terkadang mereka bertemu di goa-goa dan hutan-hutan. Mereka terus bertemu secara diam-diam. Di akhir revolusi kebudayaan di tahun 1978, pemerintah Cina mengeluarkan peraturan tentang Open Door Reform atau reformasi terbuka dan mengizinkan gereja-gereja untuk kembali berdiri. Ketika mereka bertemu kembali, hampir semua orang tidak punya Alkitab. Jadi salah satu tugas utama dari para pemimpin gereja pada waktu itu adalah mencetak Alkitab. Pada tahun 1987 didirikan perusahaan percetakan bernama Amity dengan sumbangan dari orang-orang Kristen di seluruh dunia melalui lembaga Bible Society untuk gereja-gereja di Cina mencetak Alkitab. Kini 30 tahun sejak saat itu, lebih dari 180 juta Alkitab telah dicetak oleh perusahaan Amity dan 80 juta Alkitab telah didistribusikan di Cina. Dan oleh sebab itu firman Tuhan terberitakan dan bertumbuh di Cina dan Alkitab menjadi kitab terlaris di Cina. Dari kitab yang dilarang menjadi kitab yang terlaris di Cina, dan hal itu membuat terjadi pertumbuhan yang sangat cepat bagi gereja-gereja di Cina. Kaisi banci sidat makna arah video indandai. Kita kentedah natin na muji Tuhan. Kukerangan ia gelabaci pulung meras-ras muji Tuhan. Deba ia i rumah. Sada pela boleh Alkitab naing. Tapi kita kentedah natin naman Tuhan. La ia ngadir sembah. La ihalangi oleh situasi kaipe. Pas bagi sinda-guda anak perana. Adik tedah hatena na nangikalak singena hatena. Uga pa usahakan nagalah. Tertambari terhati nae. Bagaimana kita harus nakalak Kristen. Beruntungkah kita gelui bas zaman si genduari enda. Basi kita nambari kita denateta arah media teknologi si pakai kita genduari enda. Semaka dia kita labaci pulung ras-ras RP amamre. Sekala-sekala dia kita RP amamre bas jabu tanari. Tapi kita tetap baci korati katahana. Semaka ibas kita ertoto ras-ras penangki toto ras-ras te kita mata Tuhan natap kita. Sangat kalak si pulung muji Tuhan si jadi tema pe ama mereka minggu enda. Marilah si gejapkan kesangat pentang. Sangatlah si akap man bantah. Arkiteken tenda hati terusur guna sembah man Tuhan. Sebab tak kita lit pagi pak sana, bacika kita pulung ras-ras, ipejumpakan Tuhan ibas kejuah-juahan. Amin.